tuning in this morning, we say yadra vinaka. It's a beautiful Friday morning and vakacabasiga. Sa Lagi Show. Right, the You are playing for the Fiji Water Flying Fijians or you playing for the England team? Huh? Playing, oh, not playing. See the rose in front of the O2. Oh, this is a loloma. Right. Yadra vinaka turaga tau. Right. Pita, ke vakarorogo voli mai. E lako sara mai Peritania o turaga tau. Right. Cakacaka tu vakamataivalu ni Peritania. Sa cakacaka tiko ena dua tale na kabani levu ena gauna oqo, draiva tu ni lori levu, na misini levu mai kea. E sa president, o koya dodonu me raici kedatou na siga nanoa. Isa. And he was trying to get in touch with you, Demesi. Oh, Demesi is for buno sara tu na gauna oqori na vei. Au sa tukuna, sa qai tukuna vua, o koya e buno tiko mai Lolobo qo. Sega, mai Rara. Oi. Oi, lei. Ratu tau Pita, na vakalevu sara na loloma totoka. Isa. Sa mai tokari sara toka na mataka nikua. Adi, I see your face, you are start to blur. What blur? Vaka o via mocemoce mai nikua. Io. Sega, no. What happened? Nothing, nothing happened. It's just the coldness. Oh, yeah, okay. Too much cold. Yes, yes, yes. In this weather, we need to be overcome. Right? Yeah. What overcome? To overcome the coldness that we have now. Okay, how? Eh? How? Explain. How you go, want to overcome? Yes, just how? Do a triple star jump. Triple star jump? Yeah. Ragone. Mo ladelade. Right. Star jump. Do some exercise at home while you are there, so that can make you warmer, warmer and warmer, to enable you to withstand with this kind of weather. Right, right. Bula sister. Oh, bula vinaka brother from Barara Valley. Bula vinaka, bula vinaka. And to maybe 13 or 14 weeks. Right. Yes, we are sending the best wishes, and also next week is soccer for primary school. Donu vinaka. Soccer tournament. Io. There will be a soccer tournament, and we wish you all the best for your training. Vakaukauwa sara, me dua na gauna. Io. Me dua na gone iTaukei, eh? Io. To represent any country or even our country to the FIFA World Cup. First time for my school team to coming up. What game? Soccer? Beware. For the rugby. Oh, congratulations. Under 18. Under 18 for the Ratu Luke Secondary School. Yeah. Right. From Wainunu ni Bua, we are calling each other. We are thankful. Tukai Henry Wanganui Tuidraki. Right. He, bro Isaac Waitana's son. Yeah. He's schooling now in Ratu Luke. He's playing for the under 18, and the boys, they are looking forward for their game against Siri Guru Nanak. Right. From Labasa. This is the same team who represent Vanua Levu from the under 17 last year for the national quarterfinal. Dina sara. Okay, all right, all right. All the best to the students of Guru Nanak. Right. Master Savai, yadra vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara kei na all the students of Ratu Luke. Yeah. Io, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani. Simone Banuve, yadra vinaka mai Veikoba, yadra vinaka. Dou bula. Mai Tabia sara mai Labasa, o kera tu yere. Filimone, sema toka mai vanua tani. Oh. Ena mataka vinaka nikua. Right. And we also say vakanuinui vinaka and all the best to all the students in the Western Division for their semi-final this week. Yes. Okay. And the Dean's competition. Right. The Eastern Zone, their quarterfinal, which will be held in Nukuvuto grounds in QVS. Yes. Ena siga Vakarauwai ena mua ni macawa oqo, vaka tale ga kina na Southern Zone. Right. Vei ira na luveda ena kena namaki tiko na Dean's final. Yeah. Ena vica na macawa sa koto oqo ka matata. One hour tavale we playing prop or hooker for the Natabua under 18. Oi! Now they are looking forward to, but they have their Amba Pro, they got na Cuvu, they got Ratu Navula there. There will be a competition, competitors from the other team from different school. Donu vinaka, vei kemuni na keda na veitokani mai, okay, we'll talk about the bone today. Oh. Right. Io. The bone. Na ka e bibi kina na sui. The very functional bone. Right. The importance of bone in our body that helps us withstand. Right. Without a bone, without a bone. Without a bone. Especially the backbone. Without a bone in our body, we won't able to stand. Right. We won't able to move. Right. Because the bone itself that help us connect. It holds the body. It holds the body together. Upright, eh? It holds the body upright, protects the organs. Sometimes. No, it protects the organs. Without the bones, Just imagine, yeah, just imagine our organs and every parts of our body. So the bone is very important too in our body. Yeah. We got a bone marrow Right. inside our body that helps the nutrient transfer from one place to another. Yeah. Without, if you have a broken bone, Right? What happened? If you have a broken bone, only the skin is there to hold the bone broken. Right. Yes. But the bone, if you see the bone itself, the end point of a bone, it's smoother and slippery. Right. E suasua, e malumu, koya e vakavuna tu kina na noda veilobiaka tu vaqo na isema. Okay, okay. The end point of every bone. Right. See? Tiko na sui kaukauwa, Right. tiko na sui malumu. Okay. Ka vakatu na drega. Na nomu sui e kaukauwa se malumu? O via tovolea? Sega, I'm asking you. Just see, every bone. 'Cause no one knows us better than us. Everybody got a strong bone. Right. While with the skin, if we remove your bone from the skin, the bone is soft. What is the secret of having a strong bone? You eat the food that helps your strong bone. What are the foods that helps you? You eat guava with no water. Bula. Okay, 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 okay. Drink a lot of milk. Like, talk about the backbone damage. Right. Yes. Mai. The backbone itself is not a big bone. Right. Huh? O koya sega ni sui, dua na sui me that help them to, vaka me vaka tu na sui ni sagada. Ia. E? Yeah. Ia. Koya e sui balavu, e? Right. Se yavada. Ia. O koya e, is himself. A group of bones. Yeah, he's like a chain. Right. He's a chain that help to connect each other. Right. Era veitaqataqai. Ia. Me ra vei Yes, yes. tuvani cake. Ia. And depending on how you treat them, Right. the way they shape. But you said when you class one, only one bone at the backbone, you said. O qori na duna. O koya sega ni sema. Eh. Koya dua ga vadua, dodonu. Ke qai dodonu Adi, e sa dodonu me na dua na. E, bula vinaka LT1230. Vei Dubs and the family joining this morning. But I want something. Mai. For damage. Right. From the top, from the neck here, Yes. down, we have the group of bones down there. Right. From here, waist down, just to be one bone. So that he can move. You know? Ai, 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 Atu. Me qai caka vakacava na vakawati? Ke sa sega ni a vala na sui tu. Koya me qai dua ga na boni muria ko na dimi tavako. A sega sara ni yaga na vakawati. Okay, sa vaka tu na matakau. So, do you like, okay, how about the chicken, boneless? You like it or no? That's a food, eh? Yeah. Yeah, do you like it or not? Just answer the question. I like the chicken without the bone. Without the bone. Yeah, so that chicken got so many level, eh? Right. Yeah. That's a good one. And can help to, if you are hungry, in a proper manner. Yeah. We will be, keda sa vinakata me da kana vakatotolo. We don't want any other bone. Yeah. We just want to eat from the boneless chicken, eh? You are, yeah, so similarly, Yeah. O iko tale ga waist down, me kua ni no bone. Yeah, boneless. Right, boneless. Eh? Boneless. Right. How will I stand? Huh? How will I stand? You won't be standing there, Messi. You'll be lying down. You'll be swaying. Yeah, swaying. Eh? Kerekere, Tukai. Because now you're training, be careful of your backbone. Once your backbone is damaged, Yeah. and that's it. Yes, eh? True. No more. Yes, that's true. Yeah. If you see, Yeah. if, ke vaka me vaka me a sega na yavada. Right. Me a sega na kena sui. Yeah. Eh? Sega. Nobody, na matanitu e sega ni valusia tu nona gauna me tana gaunisala. Baleta ni da sa na vaqiqica tu ga, sa na dradragi, ta kila. Eh? Eh, Adi? O iko mo tauri ga me vaqo, na dela ni baba qai vaqiqici sobu. E, au sa dua tale na noqu vakasama, Adi. I got one, What is your vakasama? Io. Ko na nomu skull? Yeah. Me lai biu me yavamu. Me tu tale tu na mata, rai cake tale tu mai. E, Makelesi, na vakarua, bula vinaka. Good morning to you and the family. Waisi na Rusa. Isa, meu bula Rewa Masi. Batini Waiqo na Rewa, dou bula vinaka. Vakabula tale tu ga vei na gone turaga na Masi ni Vanua mai Nadakeke Estate, vei Gea Father. Bula re. Yadra, yadra vinaka Pates Gone Rogo, yadra vinaka Lino mai Taveuni. Saimone Banuve, Merwalesi, yadra vinaka, yadra vinaka na 55 Kaunitoni Street. Kaunitoni. Io. Merewa, bula vinaka. Bigita, Waikete, dou bula. Sa dina. Siberia Branch, Labasa. Ii. Batini Rewa River. Sa dina, vakacava toka na o ira na tiko ena Batini Rewa River, e? E, dina sara. Na draki qo, e? Io. Na iCobocobo Road, Dela na Vesi, Mere Talei Brown. Dou yadra vinaka. Ke sega, kevaka me sega tiko, vakasamataka tiko na backbone, e? Io. Kevaka me tauvimate o Tamaiyavu, e? Me, ena dua na gauna. Ni na luva laivi na iotioti ni vica na bone ni ko na suia, e? Io. Na ko na via tolu, otioti ni tolu luva laivi. Ni sa tauvimate. Caba kina ko na misini tatu. Kila? Kila? Me vakalevutaki vakalailai, e? Vakalevutaki vakalailai, me dua tale na shortcut i muri. Vuga. Yadra, yadra vinaka, Nani. E vei kemuni na wekada, vakavinavinaka vinaka ena iotioti ni siga nikua. Vei ira na luveda ena vuku ni ECE Week. Sa nuitaki tu ni na marautaki na veika eso era na vakaraitaka vei keda o ira na luveda. Na veika era sa vulica. Isa, dina sara. Vuqa vei ira oti era na veikumati. Na veidredrevaki, so na ka vaya, bos, na dua na tiko na keystone. Io. Keystone tiko vei ira ena vuku ni nodra vakaitavi tiko na nodra na cava qori, nodra vakaitavi, e? ECE Week. Ena siga vinaka nikua. Io. So tale na mataka ni siga Moniti na macawa mai qo, qo Kurumudu. Ela Domoni. Fiji Go, sivi na dua na